Shalom, saudara-saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus. Puji syukur kepada Tuhan yang telah menghantar kita memasuki minggu kedua setelah Trinitatis ini. Kami menyampaikan selamat hari Minggu kepada seluruh jemaat yang beribadah. Marilah kita mempersiapkan diri untuk beribadah kepada Tuhan. Kita bersajud teduh sejenak. Amin. Minggu ini mengingatkan kita Allah Tritunggal yang terus memelihara kehidupan kita dan seluruh ciptaan. Dalam suasana ibadah dari rumah kita masing-masing, marilah kita berseru dengan nyanyian. Mari kita bernyanyi. Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Dari jauh Tuhan menampakkan diri kepadanya. Aku mengasihi engkau dengan kasih kekal. Sebab itu aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu. Haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, berikanlah bagi kami iman yang benar, yang tumbuh dan kuat. Berikanlah bagi kami kasih yang setia mencintai Tuhan dan manusia. Berikanlah bagi kami pengharapan yang hidup, supaya kami bersukacita melakukan kehendak-Mu. Dengarkanlah doa kami ini di dalam nama anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita bernyanyi. Terpuji, amat Tuhan di
Marilah kita mendengar hukum Tuhan dari titah keempat. Titah keempat, ingat dan kuduskanlah hari Sabat. 6 hari lamanya engkau akan bekerja dan melakukan segala pekerjaanmu. Tetapi hari ketujuh adalah hari Sabat Tuhan Allahmu. Maka jangan melakukan sesuatu pekerjaan, engkau atau anakmu laki-laki atau anakmu perempuan, hambamu laki-laki atau hambamu perempuan, atau hewanmu atau orang asing yang berada di tempat kediamanmu. Sebab pada 6 hari lamanya Tuhan menjadikan langit dan bumi dan segala isinya, dan ia berhenti pada hari yang ketujuh. Itulah sebabnya Allah memberkati hari itu dan menguduskannya. Marilah kita memohon kekuatan dari Tuhan Allah. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Mari kita bernyanyi. Marilah kita merendahkan diri di hadapan Tuhan untuk mengaku dosa-dosa kita. Ya Tuhan kami yang Maha Kasih dan Maha Kudus, Bapa kami di dalam Yesus Kristus, setiap kali kami datang ke hadapan-Mu, kami merasa bahwa kasih-Mu sangat kami butuhkan. Karena itu kami datang merendahkan diri hari ini kepadamu dan mengaku bahwa kami sering seperti domba yang sesat, yang menyimpang dari jalan yang benar. Janganlah Engkau mengucilkan kami dari hadapan-Mu oleh karena dosa dan pelanggaran kami. Karena Engkau tidak menginginkan kematian orang fasik, melainkan Engkau menginginkan pertobatannya agar dia selamat. Ampunilah segala kesalahan dan pelanggaran kami dengan perantaraan penghulu kami yang tunggal itu, anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Tetapkanlah anugerah-Mu bagi kami dengan perantaraan kesaksian dan kuasa Roh Kudus, supaya kami terhibur dan datang memanggil Engkau, dan agar segala perbuatan dan kelakuan serta pikiran kami menjadi kemuliaan bagi nama-Mu yang kudus itu. Amin. Dengarlah janji Allah setelah pengakuan dosa. Kita mempunyai imam yang besar yang demikian,
yang duduk di sebelah kanan tahta yang maha besar di surga. Karena itu ia sanggup menyelamatkan dengan sempurna semua orang yang oleh dia datang kepada Allah. Sebab ia hidup senantiasa untuk menjadi pengantara mereka. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Mari kita bernyanyi. Epistel bagi kita pada minggu ini tertulis di dalam Lukas 9 ayat 51 sampai ayat 62. Ketika hampir genap waktunya Yesus diangkat ke sorga, ia mengarahkan pandangannya untuk pergi ke Yerusalem. Tetapi orang-orang Samaria itu tidak mau menerima dia karena perjalanannya menuju Yerusalem. Akan tetapi ia berpaling dan menegur mereka. Lalu mereka pergi ke desa yang lain. Yesus berkata kepadanya, "Serigala mempunyai liang dan burung mempunyai sarang, tetapi Anak Manusia tidak mempunyai tempat untuk meletakkan kepalanya." Tetapi Yesus berkata kepadanya, "Biarlah orang mati menguburkan orang mati, tetapi engkau pergilah dan beritakanlah kerajaan Allah di mana-mana. Tetapi Yesus berkata, setiap orang yang siap untuk membajak tetapi menoleh ke belakang tidak layak untuk kerajaan Allah. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Mari kita bernyanyi. Basa
Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita, sebagaimana saudara-saudara seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Mari kita bernyanyi. Martangi yang mahita. Dami di debatana sumurong siang selalu naroha mana mangaramuti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Damang dainang hatan di debata si begiota di bagasan mingguon imana tersurat di Rut bidusada ayat pitu sahat tu ayat 10 pitu. Hujaha madihita. Jadi ruar manasida sian inganan pai solatan nang nasai laon rabdohot parumainna na dua halaki asang mardalan sumuang tutano juda dungi ninasi naomi ma tu parumainna na duai la homahamu mula ganup tu bagas ni ina nabe sai marasin di roha majahoba mamaloson tuhamu obar tu nabi nahenmu tuaka namate dohot tuau. Saya di basa-basa ho Jehovah ma tuhamu asa jupangan hasonangan hamu. Ganup dijabu ni sinoduk nabe dungi di umma manasida laos dipangiar be suarana tumatangis. Dungi ni nanasida ma tu simatuanai ikon udur hitamula tu bangsom. Alain hinasi Naomi ma mula mahamu ale akadainang puasa naing mardalan hamu rap doho tahu so tagamon adong betubu anakku bahen sinoduk munad dohot mulak mahamu ale akadainang ainunga matua ahu anggotung marsinoduk mangan muse tung surape hudok adong dope sihirimot diau jala sabor nginodo pe ahu marsinoduk mangan jala tubuan anak ahu tung tar pai mahamu manasida pai ma magodang tung tar pujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan unang masongoni ya liak kadainang ai sumapot dope na huai sian hamu ai ruar huhut tangan di Jehovah marbajoi ahu. Jadi dipangiar nasida muse suara nabe manggogo tumatangis laos diumma si orpa ma si matuanai alai marsi hohot ma anggorohan ni si rutu nasida dungi
nina si Naomi ma idama nunga mulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana mulak madohot ho mangihuton hahami alani nasirut mamangalusi unang say sosoyahu tumadikon ho laho sirang sian ho ia tusi ho laho ikot tusi ihutonokku ia tusi ho maringanan ikot tusi au maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia disi ho mate ikot disi au mate disi doa huhut naing tartanom sai songoni ma dibahe Jehovah tuau jala songoni ditabai tujuluanon holan hamateani nama tarbahen manirang ahu sian ho songoni ma sahatna amang ina topik dihita ditikion ima marsihohot mangihuton debata marsihohot mangihuton debata ahado daboi bocir alasan ulu hita marsihohot mangihuton debata ala memang taha porsiai do na debata na sun gugui na debata na patut si ihutonon ala gok huasona alai boy do masa di tonga-tonga ni ngulut taon ala si taonon hamaolon gabe dang dihutom pede bata alai marasing do dohot hatan di debata natajaha di bagasan tikyo oma gobaron hasatiaan nisirut maradopon si matuana si Naomi jala satia do ibana mangihuton si matuana alani adong tolu hal daboi si berengota songon dia do halak na satia mangihuton debata na parjolo ima unang ala makirim ngolu na di portibion gabe madau manadang marsihohot hita tu debata damang dainang tarajumi do songon dia do Naomi na dipatuduhon ibana songon sada ina na mangatusi bohado parngoluon ni ina na mabalu pola do Naomi nunga ditadikon ima amatana Elimelek ala nunga modding nasida suasoni nang si malon doho si Kilyon modding suamina manang amang siadopanna doho dua yanakonna gabe tinggal ma ibana rap dohot ima si Rut doho si Orpa alaina tapamana dison ternyata ada keinginan di sini Naomi mula musetu hutana ima tu Juda alaina yang tapamana di si di tonga dalan pola do si Naomi madok tu paru main nai asa mula mana sida tu hutana be Orpa dohot si Rut barasal siam muap pola do tolu hali didok mulak maham ahado alasan si Naomi madok songoni memang dang pola di pa boa di hatan di Tuhan non alai boy do songon parrohaon ni hita jolma molo nunga dangadong be si hirimon sian si Naomi ahabe
naik kosi hutono. Naomi marfikir adong do pena sihirimon di parumain naon ala poso do pena sida boy do pena sida patupa kebahagiaan na marhite na mardo ngacaripe musetu hala na asing manang menikah alai ahamana tapamana di sona manginang takas do molo didok si Naomi do dan adong sihirima musia nau ainu ngabatua au dirajumi si Naomi do molo marsirang nasida naboy mamuse muli si Orpa do sirut alani disarihon si Naomi do bohado kebahagiaan ni paromaena tuari na nangro alai hola si Orpa do na olo mulak tu hutana alai marasing do sirut na pola do marsitutu jala dialus ibana unang sai sosoyau tumadikon ho laho sirang siako ima didok tu si Naomi alani molo tapa ihut Rut dang olo ibana dang pola olo ibana mabiar tu ari sugut alanido amang inang terkadang boy do hita holan ala mamikiri hinarikot na di portibion gabeta tudalhon debata boy do ala naing mamura hita buido gabita gadis hapor siautai buido ala lomoroha nisa sahalak tu sileban buido gabita gadis hapor siauta sayolo do hita mengutamakan ima hagiot nadi portibion alanido amang inang napaduahon didok molorope si taonon dada mangabati ibana mangihuton debata takas do molo halak na babelu totu tanga dong besi hirimo disi halanido didok si Naomi asa mulak nasida tu hutanabe alai amang inang patardo didok si Naomi di son unang masongoni alea kadainang ay sumapot dope na ay sian hamu ay ruar huhut tangan ni Jehovah marpajo yahu dirajumi ibana si taonon na dia dopi ibana ima alani dosana alai nentapamana di son kadang boido hita gabe introspeksi diri yakka namasa di tonga-tongata boido gabe tahilala alani dosaku do ubahen na adong si taononon alai dada ina naing berengon ama inang diloas tuhani marsi taonon na adong do nasi patuduhon ni debata akan nauli jala terbukti doi dinarap si Rut doho si Naomi ternyata dada gabe penderitaan si taono dia do pinasida alai sebaliknya adong sukacita na diperoleh nasida ima marhite na pajupang doho si Boas gabe idalan nasida marlas ni roha jala marulup ulup alani amang inang sotung ala si taonon ala hapariron gabe holang kita siat debata ikon taingot adong sakap ni Tuhan debata nauli nadengkan alani tapasahat matu debata unak kita manibil sian debata alai marsi hohot tu debata ahape namasa napatuluhon holong ni si Rut maradopon si Naomi
Satia mangihuton debata ala dipatuduhon sirut do holongna maradopon si Naomi. Jaladang lepasi na holong do rohani sirut tu debata holong nang rohana tu si Naomi. Alani amang inang ahado naboi tapamana di bagasan parmoluat tadi tikyon. Kadang hal menarik do molo tapa ihut-ihut holong ni namar simatua. Kadang adong do pebegeon naneng ro nama alokku molo neng manguli gerlengna do parumain nai gabe alo sangat disayangkan molo adong do pepikirata si somone naing manyan parumaini gabe taha holongi molo adong hita mar parumain tabereng ma songon dia do si Naomi maradopon sirut puasa belger roha ni sirut maradopo si Naomi dang lepasi Naomi di batu dua di bana dotong haburjuan na tua kaparumaina tarida doi sian na haluar hata pasu-pasu sian Naomi ditiki na sida naing marsirang do si Orpa do si Rut adong hata pasu-pasu na haluar sian pamangan ni sa Naomi patuduhon naulina denggan do di patuduhon ibana tua kaparumaina naing manyan dia akan namar parumae pe tapatuduhon ma akan naulina denggan suang songoni namar sinatua pe tapatuduhon ma aka holong na denggan asa taruli pasu-pasu hita saluhuna songon na dihilala sirut dang magopo dang marisuang nani ulanai ala di lehot debatado akalasni roha tuaka namar situtu mangulahon akan nauli na dengkan lani pos do roha amang inang asa saluhut na hita patuduhon hasatiota holan tu debata sabing asa taruli pasu-pasu nasian debata mahita amin martangiang mahita ale Tuhan debata Jehovah mauliate dihatam napai ngotok kami tutu asa holan tu ho mahami marsi hohot ahape namasa Tuhan asa debata Jehovah nagabe sitidangi nami debata Jehovah nasa etotong huhaposi hami debata Jehovah nagabe parsigatungan nami tungpe borat nahwadopi hami alapos dorohanami aka si taononi dada nagabe hasusaan dada nagabe aka arsak alai digati hodo marhiti akalas ni roha diari naneng ro alani Tuhan debata Jehovah pasu-pasu mahami jala urupi hami asa makolongi ho doh dengan nami colman asa totong dina upatudo kami hasatian nami tuho upatudo kami manang holong nami tudo ngacolman asima roham pasu-pasu mahatamon asa gabe lasni roha pujian di guarmu nabadiai lihat madiho Tuhan sesama dosa nami amin. Pinujimu na susah dosa
Tuhan ya koma piliata. Ale de batama nami di Banua gijang hodo hararuan di saluhu silehon na denggan doh nasa libasa na moliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asal parhas yang kami pilihanon. Pati bulan harajam tonga-tonga di huriam. Doh di portibion. Puhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutada hami godang ni silehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehon mi tundirudi pamutuku osadohun gogoki rudi saluhun urtuku upasahat itu Alea mana mina di Banua gijang, saya penerbadi yang maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut mulamuni roham di Banu Tongosongon di Banua gijang, ler matuhami sadaran hangaluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami, unang hami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana bidaho. Do pakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar honma damena tu todim. Amin.